Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thwj tim, txiv neej txiv yaig sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no zoo lub caij zoo lub nyoog kuv yuav los piav pem sab sij huam txog ces neeb dawb coj neeb huv rau cov me phooj ywg thwj tim txiv neej txiv yaig sawv daws rau lub neej yav pem suab lub neej tom ntej no, peb txhua leej txhua tus thiaj li yuav paub tseeb. Vim rau qhov muaj txiv neej coob txiv yaig ntau, tiam sis muaj qee leej qee tus thiaj li tau ces neeb dawb ces neeb huv no xwb. Yog li kuv thiaj li yuav los piav pem kuv zaj sab sij huam rau peb sawv daws txhua leej txhua tus nawb. Ces neeb dawb coj neeb huv no yog ib ces neeb muaj txuj nto ntuj muaj ci nto teb, yog Yawm Saub tswv ntuj lub yeej koob ntsa iab yeej huam ntsa paug. Yog li, yog leej twg yog ib tug neeg siab dawb, siab zoo, siab ncaj siab ncees, sab ntsuj duab thiaj muaj hwj huaj, sab ntsuj plig thiaj muaj hwj chim los tuav tau Yawm Saub tswv ntuj tes txuj dawb tes ci huv no. Yog leej twg tsis yog neeg siab dawb siab zoo siab ncaj siab ncees, ces nws sab ntsuj duab yuav tsis muaj hwj huaj, sab ntsuj plig yuav tsis muaj hwj chim los tuav los tau Yawm Saub tswv ntuj faj tim huab tais neeb ces neeb dawb neeb huv. Ces neeb dawb neeb huv yog ib ces neeb uas yuav mus tu plaub rau saum yaj, tu ntug rau sab yeeb. Tu plaub rau yaj ceeb kom tsis muaj kev npam kev txhaum, tu ntug rau sab nruab yeeb kom tsis muaj kev chim kev npau. Yog li no, leej twg yog neeg siab dawb siab zoo thiaj li tau tes txuj tes ci no. Nws siab tsis dawb siab tsis zoo, tsawm Yawm Saub tswv ntuj muab rau nws, xaiv rau nws, nws nqa pem ntuj los cawm ntiaj teb kho ntiaj nrag, tiam sis nws tuav tsis tau nws tes txuj tes ci, vim rau qhov nws nyob rau sab saum yaj ceeb no, nws siab tsis ncaj, nws plawv tsis ncees, nws sab ntsuj duab tsis muaj hwj huaj loj, sab ntsuj plig tsis muaj hwj chim ntau. Yaj ceeb ntiaj teb cov dab txeej ntxeev tau nws siab, yaj ntiaj nrag cov dab qus ntxeev tau nws plawv. Yog li nws thiaj li tsis muaj lub hwj huaj hwj chim los mus tuav tau Yawm Saub tswv ntuj ces neeb dawb neeb huv. Tiam sis yog leej twg yog ib tug neeg nyob rau saum yaj ceeb, siab dawb siab zoo siab ncaj siab ncees, tsis ntshaw yaj ceeb ntiaj teb teej tug, tsis ntshaw ntiaj nrag teej tug li no, nws thiaj li yuav tau. Yog li tes txuj neeb dawb tes ci neeb huv no yog ib tes txuj zoo heev. Yog leej twg tau lawm, yuav ua neeb nim no tshaj lij, yuav pom qab ua txhua yam yuav tiav raws li lub siab ntshaw, cawm sab yaj kaj kho sab yeeb zoo. Yog li no, kuv thiaj li yuav los piav txog rau ntawm kuv tus kheej. Thaum kuv ua neeb tau ib xyoos, kuv kuj tseem tsis tau paub ua cov neeb loj. Yog li no, kuv muaj ib co neeg txheeb ze, lawv tuaj thov vam khom txog kuv kom kuv mus pab ua ib thaj neeb kho cov laus ntxa vaj tse rau lawv, ua rau kuv kuj nyuaj siab kawg nkaus li, vim rau qhov kuv tus xib fwb nws tus khais neeb kho cov laus ntxa kho txwv zeej txwv koob yog 1200, 600 mus rau 1200 cov neeb kho vaj kho tsev, sau vij sau swv, tsa txhiaj meej, xa xyob txhiaj, yuav tsum yog 600 mus txog rau 1200. Yog li no ntawm kuv tus kheej thawj thawj zaug uas nim no kuv cov neeg txheeb ze lawv pom tau hais tias kuv ua neeb tau ib xyoos, ces kuv yeej yuav tsum paub ua cov neeb ntawd. Lawv hais tias lawv tsawv tau kuv kom kuv pab mus ua neeb, thaj neeb ntawd rau lawv no, kuj ua rau kuv kuj zoo siab thiab ua rau kuv kuj ho nyuaj siab thiab. Yog li lawv yog yus cov neeg txheeb ze lawm, yus tsis pom qab yuav hais li cas, kuv nyuaj siab kawg nkaus li. Tiam sis kuv kuj ho zoo siab ib qho hais tias kuv tus xib fwb kuj tau hais ib lo lus rau kuv hais tias, koj ua cov neeb nim no hnyav neeb loj ntawd, Nim no yog lawv muab li 1200, koj txhob yuav tshaj li 1200, yog peb tus khais neeb yog 1200. Yog koj yuav tshaj 1200 ces nws tsis zoo rau peb sawv daws txhua leej txhua tus. Ho yog koj tsis yuav los nyob ntawm koj tus kheej, koj xav hais tias koj tsis yuav los tsis ua cas no los nyob ntawm koj. Koj xav hais tias koj ntsuas koj tus kheej koj ua tau los yeej meem pab kwv tij neej tsa, ho koj xav tias koj ua tsis tau los kuj txhob pab, ua li qhov yus ua tau xwb. Nws kuj hais li ntawd rau kuv, kuj ua rau kuv kuj lub siab loj zog, tiam sis kuv yeej tseem nyuaj siab kawg nkaus hais tias yog vim li cas kuv twb yog Yawm Saub Tswv Ntuj tus tub txib ntxhais nquag tso kuv los cawm ntiaj teb kho ntiaj nrag. Thaum kuv cov neeg txheeb ze vam khom thov txog kuv, kuv haj tseem yuav mus hais nim no ib tug khais neeb rau lawv thiab ua rau kuv pw tsis tsaug zog. Muaj ib hmo kuv thiaj li ua ib zaj npau suav, kuv txawm mus rau ib lub roob zoo ib yam li lub tsua. Kuv txawm mus txog rau ntawd kuv txawm saib ua cas pom ib tug ntaiv nce mus rau puag saud. Kuv txawm nce tus taw ntaiv ntawd, kuv pib nce ces kuv yeej pom tau li hais tias nws pos huab zuj zus zuj zus, pos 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 huab mus mus ib pliag, los los nag tshauv ib pliag los los nag. Kuv txawm ntub ntub nag, yog li no mus mus ib pliag cas tshav ntuj nrig. Thaum kuv nto plaws cov taw ntaiv theem ntaiv ntawd mus txog rau saud, ua li cas pom ib lub tsev loj loj zoo ib yam li teb chaws Amelikas no lub tsev nom dawb dawb loj loj nyob rau saud. Kuv ntsia mus rau pem ua cas kuv pom ob tug tib neeg nyob rau, ib tug nyob rau ntawm ib sab lub qhov rooj, nkawd txawm hais rau kuv hais tias, Au, koj tuaj lawm los? Nkawd hais kuv lub npe nyob rau saum yaj ceeb no hais tias, Koj tuaj lawm los Sua niam Neej Fwm? Nkawd hais li ntawd rau kuv, ua rau kuv ceeb tag, kuv txawm xav hauv kuv lub siab hais tias, Ab, ua cas kuv twb tsis tau pom nkawd dua, yog vim li cas nkawd ho paub kuv ne? Kuv txawm xav tau li ntawd. Ces nkawd zoo ib yam li kuv xav xwb los nkawd yeej paub lawm, ces nkawd hais tias, Wb paub mas, rau qhov koj thiab peb no yog Yawm Saub Tswv Ntuj cov tub txib tub nquag, peb ua hauj lwm ua ke ib yam nkaus ces wb yeej paub kawg. Puas yog koj nyuaj nyuaj siab es wb thiaj li qhib txoj hau kev kom koj tuaj? Puas yog koj nyuaj nyuaj ntsws wb thiaj qhib txoj hau kev kom koj los txog ntawm no? Ces kuv thiaj li hais tias, Au, es yog li ntawd no, nej qhov chaw no nyob rau qhov twg? Nws txawm hais tias, Qhov chaw no wb qhia tsis tau rau koj los wb coj koj mus saib no. Ces kuv txawm lawv kiag nkawd qab mus rau hauv lub tsev loj loj hauv. Ua cas mus txog hauv pom ib co thaj neeb ntau ntau. Nkawd txawm hais rau kuv hais tias, Lub thaj sab tim no yog koj lub thaj, nim no koj los hlawv xyab rau, es thov koj cov nim no neeb dawb neeb huv, vim rau qhov koj yuav mus cawm ntiaj teb kho ntiaj nrag, koj lub siab tsis kaj, koj thiaj nyuaj siab. Kuv ntsia kiag lub thaj neeb ces nws yog kiag li, zoo kiag li kuv lub tam sim no ntag, vim rau qhov kuv twb mus pom hauv zaj npau suav no, kuv thiaj mam hais kom kuv tus txiv txua kuv lub thaj neeb no rau kuv tam sim no rau kuv. Ces kuv mus hlawv xyab tag kuv txawm mus hais phum phum hais tias, Kuv yog Yawm Saub Tswv Ntuj tus ntxhais txib ntxhais nquag, muaj tseeb li hais muaj tiag li yuav no ces kom kaj ntug tag kis kom nkawd ua kuv lub siab, kom kuv cov neeb dawb neeb huv, faj tim huab tais neeb, npoj neeb siv yis yaig ua kuv lub siab kom kaj lub plawv kom tus. Kuv txawm mus hlawv xyab, kuv txawm mus hais li ntawd rau. Ces nkawd thiaj li hais rau kuv hais tias, Los tom no, koj tsis txhob nyuaj siab, vim rau qhov hais tias koj phau ntaub neeb sau muaj tseeb, phau ntawv yaig sau muaj tiag. Koj sau rau koj phau ntaub neeb ntawm no hais tias koj yog tus yuav mus cawm sab yeeb. Koj tus txiv sau rau phau ntawv yaig no hais tias koj tus txiv yog tus yuav mus cawm yaj ceeb, koj yog tus mus cawm nruab yeeb. Ces koj yog tus nce thaj ua neeb, koj tus txiv yog tus pab sab saum yaj ceeb, neb tes qav tes num thiaj tiav. Lawm nkawd txawm hais li ntawd rau kuv, nkawd thau tau phau ntaub neeb ntawv yaig ntawd los ci ntsa iab. Nws muaj plaub kem, ib kem nkawd txawm qhia hais tias kem ntawm no phau, muaj plaub phau ua ke, ces nkawd hais tias phau thib ib no ces yog Neeb Txwv Zeej Txwv Koob, Neeb Txwg coj Neeb Laug Neeb Caj Hmab Ceg Ncau los ntawm nej Txwv Zeej Txwv Koob poj koob yawm txwv. Ho phau thib ob ces nkawd hais tias qhov phau ntawm no yog Yaj Saub Siv Yis tes txuj tes ci, vim rau qhov nws muab tso los rau ntiaj teb, leej twg thawj xeeb los rau yaj ceeb, leej twg los thawj xeeb rau yaj ceeb siab dawb siab zoo, ces yuav txais tau Yaj Saub Siv Yis tes txuj neeb tseeb, tes txuj yaig tiag los cawm ntiaj teb kho ntiaj nrag. Ces nws mus muab nthuav dua qhov sab tod ces nws hais tias plaub phau nyob ua ib phau xwb, phau peb ntawm no yog Faj Tim Huab Tais Neeb, nkawm me Neeb Saub Leej Nkaub, yuav los qhia kom paub, yuav los saib kom pom, paub tseeb mam li feeb, paub zoo mam li nthuav rau yaj ceeb, thiaj li tsis thuam thiaj li tsis hnyo, ua qhov twg thiaj yog. Nkawd hais li ntawd, ces nkawd thiaj li los taw tes rau phau kawg. Plaub phau zoo ib yam li cov ntawv saum yaj ceeb no peb coj me nyuam mus kawm ntawv, peb mus yuav tom tab laj es lawv ua plaub phau ua ke. Ces nkawd thiaj txawm hais tias phau kawg no ces yog phau neeb dawb neeb huv, tes txuj tes ci phau no yog, ces neeb no yog Yawm Saub Tswv Ntuj Faj Tim Huab Tais Neeb, lub hwj huaj ci ntsa iab, hwj chim tsis ci ntsa paug. Txhua leej txhua tus yeej xav tau ces neeb no, yeej tau xuam ib nrab txiv neeb txiv yaig yeej tau, tiam sis lawv lub siab tsis ncaj lub plawv tsis ncees, lawv ntshaw yaj ceeb ntiaj teb teej tug, lawv ntshaw ntiaj nrag tej nyiaj tej txiaj, ces lawv sab ntsuj duab muaj hwj huaj tsis puv npwb, muaj hwj chim tsis puv npo, sab ntsuj duab ntsuj plig tsis muaj hwj huaj tsis muaj hwj chim txaus, dab txeej dab qus thiaj ntxeev tau lawv siab ntxeev tau lawv ntsws, yog li lawv thiaj lub yeej koob thiaj tuav tsis tau tes txuj dawb, yeej huam thiaj tuav tsis tau tes ci zoo. Yog li koj yog ib tug neeg, neb ob niam txiv yog nkawm niam txiv txij nkawm siab dawb siab zoo, yaj ceeb los neb tsis ntshaw lawv teej, ntiaj nrag los neb tsis ntshaw lawv tug. Qhov neb ntshaw ces yog lawv lub siab kaj, lub plawv tus, lub ntsej muag luag ntxhi, lo lus zoo hais ua tsaug. Qhov ntawm no yog qhov neb tau, neb xav tau tshwm sim nyob rau neb phau ntaub neeb dawb phau ntawv yaig huv no. Koj tsis txhob nyuaj siab txog ntawm yaj ceeb ntiaj teb tus khais neeb. Qhov ntawd yog yaj ceeb ntiaj teb txiv neeb txiv yaig yeej muaj tus khais no coj los tso, seb leej twg yog tus siab ncaj siab ncees siab dawb siab zoo xwb. Koj txhob nyuaj siab. Koj yog neb nkawm niam txiv no yeej yog nkawm niam txiv siab dawb siab zoo, neb tsis ntshaw yaj ceeb teej tsis ntshaw ntiaj nrag tug. Niam cawm sab yeeb txiv cawm sab yaj, niam kho sab yeeb txiv yuav pab sab yaj ceeb, thiaj li ua meej tseeb tawm rau yaj ceeb thiaj pab tau txhij pab txhua. Thaum kawg thiaj tag neb txoj kab mus cawm ntiaj teb, thaum kawg thiaj tag neb txoj kev mus kho ntiaj nrag. Nkawd txawm hais li ntawd rau kuv, ua rau kuv lub siab loj zog. Yog li no nkawd coj kuv mus rau tom lub qhov rooj txuas tawm mus rau sab nraud. Lub qhov rooj txuas tawm mus rau sab nraud mas muaj peb Hmoob plaub yam puav pheej uas loj tshaj plaws thiab zoo tshaj plaws, txij nim no xyoob txij ntoo xwb. Qhov ib ces yog lub cos, lub cos loj loj tas zog, kuv ib txwm tsis tau tuav cos, tiam sis kuv pom lub cos no mas loj li loj txij xyoob txij ntoo saud xwb. Ob tuaj ces yog lub zeb, lub zeb mas loj loj tas zog txawb rau nram qab khav. Peb yog lub kos, peb Hmoob lub kos. Plaub yog peb Hmoob daim xwm kab. Nkawd qhia rau kuv hais tias plaub yam no yog peb Hmoob teej tug uas cawm peb nyob rau yaj ceeb ib txhiab, pab peb nyob rau ntiaj nrag ib txhis, yog peb cov cawm seej rau ntawm lub cev yaj ceeb zeej xeeb sab ntsuj duab thiab ntsuj plig. Nkawd hais li ntawd rau kuv, ua rau kuv kuj xav tsis tas thiab ua rau kuv kuj zoo siab. Nkawd kuj hais ib los hais tias muaj plaub yam no peb thiaj ua tau ib tsev neeg tsheej nyob rau saum yaj ceeb, vim rau qhov peb Hmoob yog ib haiv neeg uas me tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb, tsawg tshaj plaws nyob rau lub ntiaj nrag. Xwm Kab Los Pov, nkawd qhia hais tias Xwm Kab Los Pov yog Yawm Saub Tswv Ntuj plaub tug tub txib, lub yeej koob ntsa iab yeej huam ntsa paug. Tus ib hu ua Xwm, tus ob hu ua Kav, tus peb hu ua Los, tus plaub hu ua Pov. Tiam sis peb yaj ceeb ntiaj teb tau txhiab txhiab xyoo dua dhau los no, peb tsis paub tseeb lawm, ces peb tus hais li cas los kuj muaj, tus hu li cas los kuj tau, yeej zoo kiag li peb daim Xwm Kab ntag. Yog li no, nkawd hais tias txhua txhua tsev neeg yuav tsum muaj daim Xwm Kab no ua ib lub me nyuam thaj, tso muab daim Xwm Kab no los rau pem phab ntsa, lub me nyuam thaj me me. Thaum kuv ntsia rau ntawm nkawd muab txawb, lawv muab txawb rau nram qab khav, lawv qhia peb teej tug sab tid yog phab ntsa. Daim Xwm Kab muaj ib lub tawb mus lom, muaj peb lub pib txwv. Nkawd hais tias txhua txhua xyoo, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, hlawv cuaj tswm xyab, muab cuaj ntshua ntawv, muab rhaub dej yeeb dej tshuaj rau saud, hais rau lawv kom lawv Yawm Saub Tswv Ntuj plaub tug tub txib lub yeej koob yeej huam los pab los pov los puag, ces peb Hmoob yeej noj qab nyob zoo. Peb tsis tas yuav qaib dawb yuav qaib liab los txi. Peb ua li no vim yog peb yaj ceeb ntiaj teb tsis paub peb thiaj li ua xwb, tiam sis tsis ua li cas. Ho nkawd coj kuv los saib kuv paub lawm, kom kuv tsis txhob ua li yav tas los lawm no, ua rau kuv kuj zoo siab thiab. Tom qab ntawd nkawd coj kuv tawm mus rau nram lub qhov rooj tag, kuv pom niam nkauj Zuag Paj ua nto loj loj ua ib lub nto, hnav ib ce khaub ncaws ntoo ib lub hauv phuam, paj ntsa iab. Nkawd hais tias tus no yog niam nkauj Zuag Paj. Lub tsev loj loj ntawm no yog niam nkauj Zuag Paj yog tus zov, vim rau qhov nws yog Txoov Vaj Neeb Laus lub tsua neeb tsua yaig. Lub tsua neeb tsua yaig no yog muaj cov cwj neeb cwj yaig, twj neeb twj yaig, ntaub neeb ntawv yaig nyob rau ntawm no tag nrho. Txhua leej txhua tus yog Yawm Saub Tswv Ntuj cov tub txib tub nquag, ua ntej lawv yuav los sawv tau lawv tes txuj tes ci. Lawv phau ntaub neeb nyob rau Txoov Vaj Neeb Laus lub tsua neeb tsua yaig, lawv cwj neeb twj neeb nyob tag nrho rau ntawm no. Yog li no, kuv thiaj li tig mus ntsia pom niam nkauj Zuag Paj zoo nkauj tiag tiag, loj li loj ntsa iab xwb, ua rau kuv kuj zoo siab thiab ceeb tag. Yog li nkawd thiaj li hais rau kuv hais tias, kuv twb paub tseeb thiab kuv twb paub zoo lawm. Kuv yog ib tug neeg, wb nkawm niam txiv no yog ib nkawm niam txiv, vim yog lub siab dawb siab zoo, siab ncaj siab ncees, thiaj tsis khuv hais tus khais neeb. Ces kom kuv los, kuv ua raws li kuv lub siab nyiam yeej yuav tsis txhaum kuv tus xib fwb, thiab yeej yuav tsis txhaum nim no tib neeg ntiaj teb. Yog kuv yog tug neeg ncaj neeg ncees lawm, ces kuv ua tau, lawv yeej yuav tau. Yog li ua rau kuv zoo siab kawg nkaus li. Thaum kuv yuav rov qab nqis los, nkawd muab kuv tej me teej tug, tej me txhua yam txhua tsav, nrua hnab ruas lauj, nrua lauj, me ub me no, me tswb neeb me ub me no, theem qhais ci ntsa iab, muab qaib muab os muab npua nrog kuv los tag nrho li. Yog li kuv qaib thiab npua os yog nkawd muab ntsaws rau ntawm kuv ob lub qhov tsos, ho tej me cwj neeb cwj yaig yog ntim ob lub hnab thoom. Tej me nruas me ub me no, cwm ciab ntsa li iab paj hmab paj ntoo yog kuv tuav los ntawm kuv ob sab tes. Kuv rov qab nqis tus taw ntaiv ntawd los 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 los, ua cas tshav ntuj nrig, rov qab los los los, rov qab los los nag, los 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 rov qab pos pos huab, theem ntaiv yuav kawg kiag nram qab. Kuv tib tsuj mus rau hauv av, kuv ntshaus raws kiag, kuv tsim dheev los. Yog 5 moos 45 kaj ntug, ua rau kuv ceeb tag. Kuv tsim dheev los zoo nkaus li kuv tawm plaws nraum zoov, kuv rov qab kaw kiag qhov rooj los hauv tsev xwb. Yog li no kuv thiaj li, thaum no kuv tus thaub twb pais hauj lwm lawm, kuv thiaj li sawv los taws teeb, kuv tsis tsaug zog lawm, kuv thiaj li los taws tu kuv lub thaj, kuv thiaj los txheeb hais tias kuv zaj npau suav no puas muaj tseeb. Kuv zaj npau suav no nws yeej muaj tseeb. Yog li txij hnub ntawd los, lub vij tom qab kuv mus ua neeb, kuv cov neeg txheeb ze ua ntej kuv yuav mus ua neeb lawv thiaj li nqa xyab nqa ntawv tuaj ntawm kuv tsev tuaj tham txog tus khais neeb. Kuv hais tias kuv tsis muaj tus khais neeb, lawv muaj li cas lawv muab li ntawd, tsis muaj los kuv tsis tu siab, vim rau qhov kuv yog Yawm Saub Tswv Ntuj tus ntxhais txib tub nquag los cawm ntiaj teb kho ntiaj nrag. Thaj neeb me tis thaj neeb loj kuv tsis muaj tus khais neeb, txawm kuv mus tsa kiag thawj tim los kuv yeej tsis muaj tus khais neeb. Kuv tsa thawj tim no yog kuv pab kom lawv tes txuj muaj kom nto ntuj, mus pab tos lawv cov qhua neeb qhua yaig los rau lawv xwb, kuv tsis yog lawv ib tug xib fwb es kuv yuav muab kuv teej tug rau lawv. Qhov ntawd yog lawv teej lawv tug lawv li, kuv pab mus qhib txoj ncauj kab ncauj kev qhia los rau lawv xwb, ces kuv yeej tsis yuav. Txawm mus ua thaj neeb me tis thaj neeb loj mus tu plaub tu ntug rau sab yaj sab yeeb los yeej tsis muaj tus khais neeb. Neeb sau vij sau swv tsa txhiaj meej, kho cov laus ntxa, kho vij sub, sau vij sub vij sw, kho peb tiam txwv zeej peb txheej txwv koob los yeej tsis muaj khais neeb. Muaj li cas muab li ntawd, tsis muaj los kuv yeej tsis tu siab, vim rau qhov Yawm Saub Tswv Ntuj yeej muab tes txuj tes ci zoo rau kuv. Kuv tsis ntshaw yaj ceeb ntiaj teb teej, kuv tsis ntshaw ntiaj nrag tug, tsis ntshaw nyiaj txiag los ntawm lwm tus tsis ncaj tsis huv es quab yuam lwm tus muab pub rau kuv. Kuv ntshaw lo lus zoo, kuv ntshaw qhov uas lawv txaus siab lawv muab pub rau kuv. Qhov no yog kuv xav tau thiab kuv ntshaw xwb. Yog li txij hnub ntawd los txog rau niaj hnub no, kuv thiaj li los ua kuv cev neeb no dav dav. Txhua txhua tag kis sawv los saib yaig, pab lawv saib yaig rau lawv. Txhua lub vas xaum vas thiv mus pab ua neeb rau lawv, ua rau kuv lub siab kaj kaj, kuv lub plawv zoo zoo. Kuv qhia li no rau nej sawv daws cov me phooj ywg thawj tim, sawv daws txhua leej txhua tus, nej tsis txhob ua li kuv thiab. Vim rau qhov nyias muaj nyias cov qhua neeb, nej ua li qhov uas nej lub siab kaj nej lub plawv tus xwb. Kuv lub siab kaj kuv lub plawv tus mus rau ces ntawm no, kuv thiaj li nyob tau, sawv tau kuv cev neeb ntseg los li no. Es kuv thov ua tsaug rau sawv daws txhua leej txhua tus. Peb nyias muaj nyias qhua neeb, nyias muaj nyias caj ces. Peb ua dab tsi, peb tseem ua neeb ua yaig. Yog hais tias yus ua neeb cov neeb hnyav yus xav hais tias, ub, ntshe kuv yuav tau yuav ib qho khais neeb me ntsis, kuv thiaj li lub siab thiaj kaj los yuav tau hais rau lawv. Ho yus xav hais tias, ub, kuv yuav lawm, kuv muaj tus khais neeb kuv hais rau lawv, ntshe kuv lub siab tsis kaj, yuav tau hais yam lub siab dawb paug. Yus ua dab tsi yus thiaj li ua tau, dab txeej dab qus thiaj khoom tsis tau yus lub siab, dab ntxoog neeb thiaj yob tsis tau yus nplooj plawv. Kuv thov ua tsaug rau cov phooj ywg thawj tim sawv daws rau nej lub caij lub nyoog zoo. Tej yam kuv tham pem los no yog sab sij huam ntawm kuv teej tug xwb. Yog tej lo zoo los nej kuj khaws coj mus nim no cia rau lub neej yav pem suab, tej lo phem kuj tso nrog huab nrog cua es ua yam li peb lub siab kaj, ua yam li peb lub siab zoo xwb. Leej twg txawm hais li cas los yus ua li yus cov qhua neeb lawv nyiam es yus lub siab kaj lub plawv tus xwb. Niam txawj niam lees hais tias niam mus cawm sab nruab yeeb, txiv yuav tsum pab saum yaj ceeb, vim rau qhov txiv twb lees hais tias txiv yuav pab yaj ceeb. Ho txiv yog tus nim no txawj ua neeb nce thaj yuav mus cawm sab nruab yeeb, niam yuav tsum pab saum yaj ceeb. Ob leeg tes txuj tes ci thiaj li yuav nto ntsis, ib hnub qab nram lub ntsis thiaj li nim no mus kawg txoj hauv kab cawm ntiaj teb, mus kawg txoj hauv kev kho ntiaj nrag. Ua tsaug rau nej sawv daws txhua leej txhua tus lub caij lub nyoog zoo na.